Masz na piłę. Naciskaj się, naciskaj. Naciskaj. Patrzaj na Ej, Tymek. Patrz, jaki pani Tymek. Naciskaj. Spokój, spokój, spokój! Hej, hej, hej! Dwa, hej, hej! Hej! Ty jesteś goły! Wyszła!
Gramy pierwszy rok gramy w tej kategorii rozgrywkowej. Na usprawiedliwienie może troszkę jest coś takiego, że po prostu gramy chłopcami rok młodszymi, nawet 2 lata młodszymi, a w tej kategorii jednak widzę, że no ma to znaczenie. Także to będzie trudny sezon, ale ja go traktuję pod kątem nauki właśnie, żeby się przygotować już do przyszłego sezonu. Na tym etapie tak to wygląda. No, jeżeli ta obrona jest mocna, to naszym chłopcom będzie troszkę trudniej pewne rzeczy robić, ale wierzę w to, że każdy mecz będziemy wykorzystywać pod kątem nauki, że będziemy jakieś nowe elementy wprowadzać do naszej gry, żebyśmy grali trochę lepiej bronili, tak jak to na przykład miało miejsce już w trzeciej, czwartej, w drugiej, trzeciej, czwartej kwarcie, gdzie o wiele lepiej pobronili, bardziej zaangażowani. No i zaczynamy od tego właśnie, od obrony. To jest grupa, która w zeszłym roku graliśmy w U13, a w tym roku już przeskakujemy, dlatego mówię, no gramy z chłopcami rok, 2 lata starszymi nawet, także to będzie miało, mówię, cały czas znaczenie w kontekście tej walki o te punkty, czy na zbiórce, czy nawet gdzieś szybkościowo w ataku. W tej kategorii wiekowej gramy już taką, powiedzieć, normalną koszykówkę, czy nie ma tego systemu gry pasarellą. Także tutaj już trener decyduje o tym, jak zawodnik gra w danym meczu. No i myślę, że wtedy też mu pozwala na krócej, dłużej grać w tym meczu po prostu. Graliśmy w środę pierwszy mecz w Rzeszowie. Uważam, że jeżeli się spotkamy za te 2-3 miesiące, to być może u siebie na hali jesteśmy w stanie też z nimi powalczyć. Także mówię, jest kilka tych zespołów, ale tu nie chcę wymieniać konkretnie z kim. Mamy bardzo dużo meczy w tych 2 kategoriach, przynajmniej rozgrywkowych, U13 i U15. Jest dużo grania, łącznie mamy 28 spotkań do rozegrania do końca stycznia w zasadzie, także jest tych meczy od groma. Gramy w środy, gramy w soboty, w niedzielę, tak jak dzisiaj, także bardzo dużo grania jest. Myślę, że dadzą radę. Tak staram tam się tymi treningami tak dawkować, żeby to było, żeby dali radę po prostu.